Azul, bonjour, ṣbaḥ lxir. Ass-agi, ad nawi abrid n lycée Ɛmiruc. Aṭas ay ɣran dinna, aṭas i yebɣan ad iwali ar wanda wwḍent tlufa. Qqimet-d yid-neɣ. Akka tettwalim dagini d sinima Ǧurǧura, ɛawden bnan-t, atan zewwqen-t. Wah. Sinima Ǧurǧura. Wagi qqaren-as monument. Allah yerḥem ccuhada. Voilà, le monument. Ccuhada, la ville n Tizi Uzzu. Attan d 5:15, donc ulac lɣaci berra. Neffeɣ-d di tẓallit. Taẓallit ussan akini, ass akini n wass n 12, 12 ma ɣliṭeɣ ara. Ih, 12 ɣuct. Donc taẓallit, ladan ɣef l'appel à la prière à 4h23. Taẓallit, lwayt 5:15. Voilà. Aql-aɣ zdat la cinémathèque, la cinémathèque. Tagi la cinémathèque de Tizi Ouzou. Ata. Nettkemmil. Alors, newweḍ-d ar l'arrêt fourgon Buxalfa. C'est calme. Nniɣ-am hina l'arrêt Buxalfa. L'arrêt fourgon Buxalfa. Nettkemmil. Qrib ad naweḍ ɣer la direction de l'éducation. Newweḍ tura ɣer la maison de la presse. Ata daki, zdat akini. Ata la maison de la presse. Voilà.